Atoshi, akisha kiu eno sükümsa kümtsü pesü Nimpeu nilhu tsülupagani, pano ado kivi kha pesü ningu tsükeghi ngulono. Ili Grace Wotsa, eno li gholo mla kha kemi kümtsü shikimthi ado hi itsüke. Itehi no Alhou tsa pini shi akeu ye, leshi akheno mkutsüni, ajo küthü lo, lehi pesü ni pini shi kümsani. Ishi ye pani, atianuli ye Ampeu lono ighikeu mheghi kivi ke. Panongu ye kükümgha kuchou ke. Alhou tsa no pi, atianuli ye Alhou lono ighikeu thime kivi shitipe. Tighenguno Alhou shikimthi, nongu atianuli qo, lhothemi qo. Nongu ye Alhou lono ighikeu thime akivi ke ghenguno, Alhou kime lo, Alhou sümsa lo, Alhou khokh lo, tishena Alhou nanu kükümgha ithulu lo, leshi akheno mkuthache, ajo bidle no pi, khuno Alhou sümsa keno kükümgha ithulu nani shitipe. Akiniu no, apaza sümsa lo, kuengu apaza vechono ningu izi ghanye. Ephesian ake 6, ajo 2 no pi, atianuli qo, nongu paza sümsa lo, ajo küthü no pi, tishikeno nongu ye akhushu nani ke pi, Alhou tsa no tipe. Atianuli qo, Alhou sümsa nino atughu, apaza sümsa nino akiniu. Tishena paye, nongu ye kükümgha ithulu nani. Matha tsügho ake 24, ajo bidle no Alhou tsa no ishi pi. Khu pele no mo nongu saküghü süpe kelo shitipe. Apunoqo anganoqo, nono Alhou kime luve, Alhou nguno ogholo nguve, nono apaza tsalu, apaza sümsa paye, Alhou kükümgha, apaza kükümgha, nongu gholo akeu vechono, khuno mo nongu saküghü zümo nani, tüghami no nongu pishikhi mo nani. Ishi tiqheli mkula ki hipau lo, ighono kümsa pu shi akeu ye, hi internet ipi akeu vechono, timi kümtsa pükütsa vani. Mtsomi topimi, lhothemi, itimi kümtsü internet hipau lono kütsa vani. Internet ye avihupu ke ikemu timi no internet qaghi shipe püzü. Internet hipau ye tüghami züdangu shiani. Nongu no küstabo mobile. Putho pucho nongu no nongu küstabo mobile pu chikhemgha. Ana chungyomi ithamo, shongyomi ithamo, zingyomi ithamo, kaku phingyomi ithamo. Apu mazamu kumi ithamo, putho pucho nongu kho kümtsü nongu hi küstabo mobile la, lehi khupüzü, lehi no WhatsApp ye, Facebook ye, my Instagram ye, tipaqo lono, nolo zünliu, nolo jipu, lehi iqi phepu putho pucho, ti tli lo vekela, Satan no ado kivi lo püzü, no kuchou okholo lo mevani puto, akhogha lo mevani. Lhothemi kümtsa, hi mobile hipau, küstabo hipau no, shiküghüzani. Eno Facebook lono, Instagram lono, lehi no, aphi mo kütsümo no, atsa wotoi khüpu tipau lono toye, akhü kütsa vepu, ashekha lo kumu shimla püzü, dai chuküghüzü pu, lehi no thive, o, kumu shimla püzü toye, akhü kükhathi suicide, kükhathi vani. Hekcho pu ti internet lono, nongu no, hi mobile pekeu vechono, akhü pa kütsa vani. Akimi ani, anipa ani, yema apunoqo azanoqo no, anipa pulaghi no, Facebook lono, ilimi ajukivi ithulu pu tino, palo jili shepüzü, Alhou no totimi lakhi kha pesü pani püsü tsükeu ye, anga vani, pu tino ikha vani. Azanoqo no, akimi apulaghi no, Facebook lono, Instagram lono, alo jipu, pighi pu, tipau no thikhi püzü, li kimi kuchou ye, anga vani. Akimi sü no pisa no pu, alo jipu tsüpu ani. Leno, akipo lo kümtsü puna püzü, akimi noqo no timi zokeu, akho no apilo tsükeu shiani. Internet hipau no timi kümtsü pükütsa vangini. Alhou tsa no pi, khu pena no mo nongu saküghüzü pishikhi pe kelo, ipi tipe kemu, Alhou mtha vekehu, Alhou ghungu vekehu, Alhou kihumo kehu, lehi no, ishi, tüghami no ado kivi lo ani, akhoto shi, lhothemi qo, nongu ye, nongu küstabo, mobile tipau no nongu kugha pesü akughi le khivani. Hiye oksa pami pütsa penike ghono kethono no ye tipau qaghi, tipau kughu shipe veni ono kumo. Timi kümza kaku pepishava, timi kümza kuchou mtha pa akhua lo mo püzü, ngo keu shana cho. Tighono nongu pele no, Ampeu Alhou kimiye luve, Ampeu Alhou sümsa, apaza tsol püzü, kuchou khülhü Bible phi, akighini shishana paye, khunomu opshi khimla, khunomu osa khüzümla. Ishi mobile hipau pekeu vechono timi kümza pu, izüve püzü, heni vila akighini kilo lagana, akhi shebe tsani, taghamne kishi shi khüzü kela pekho peni. Hami akhua lo mo püzü vimnana, tighi thiva. Apunoqo anganoqo, no thivekeu shinshani, ikha keu shinshani, Alhou lono kümgha no tipau luni shiani ma. Hihi internet vecheo no akhine shi akeu ye. Akhoto shi, timi lakhi Raja, ipikeu pai Kerala, ike Australia lo phia. Ike Australia phia kina Facebook lono ilimi azukivi lakhi pakümo kusholupu tilena, pakümo aküsau shi. Ike la pakümo tile he, tishi aküsau shi si doye ato keu no. Ne ikhila alokivi pakta keu behind, pine kumo amlo ksa kake. Ne alokivi bono ke thulben shani, ipa ato keu no Raja vile pike. Ike Raja na, teku ki shipi kea, ipike, asa lono ikini le püsü tsike, ipunga za kumo hekhivelo, tishepa alokivi aki khau ino otsüni ipike ono, ne ipunga za kumo hekhivike, ne putho putho kumo sa yuka, ne alokivi ne chido we. Raja na, Kerala le ghipüzü, papu engineer hekhive, paza doctor ke hekhive, pafo doctor ke hekhive, papu, pafo pane kila ke, pane bide hekhive bosta la süpüzü, aküba kübüzü ala tili hi mushope khive. Upalikhi, atsala kingthichi akumo bidi kha. Lehe, akhomna yo chulukena, singulukena na akitomina, police vile pi. Ke police nengpüzü akile hekyo le, timi bidi hekhive sü bosta la sü khive. Raja kaghalupüzü kushiyone shive ke apyo le ye. Ne Australia la kena na, iu, totimi na sasü kütsü tipau no. Ivilo apazü hekhivena pa alokivi akhe nana keu no, alokivi ithunde, ne pana bide hekhive, ne kona alokivi no pakta shani. Raja tipau ye, Trivandrum la Central Jail lani. Apuno kha ngana kho, Ampeu Alhou no, lhokeu gholo, nongu ajamu ye thime kümtsü no akiviwe. Eno Alhou no nongu kümgha tsüni shani. Ikemu nono mobile kha kheshive, nono Facebook kha kheshive, nono Instagram po kha kheshive keno nono akikithema shimla va, okhogha lomo va, aqo holo kumo okiha mo va, Alhou no mtha va, apaza no mtha va, no akha adu. Keno akha do tipau paveo, ikümgha keu thuni shani. Nongu pene na kümgha keu thulpen shani. Ina Bible side lo mla chekela Churachandpur lo eghi. Orphanage home, Grace Home ketile hi ina itimiqo apkhu khongo, school bag ngo, o notebook qo alho tsa hekeu tsüni eghi. Ikela Grace Home tipau lo Ampeu shi akeu no, aphu lakhi Ampeu bidi nga pen, po khape ithopüzü pane shipi. Niye orphanage home lono khipe akemi, niye tukhanu nga, apu kaha, aza kaha, ithiküzü, ichepu kum ka, ilki. Bini orphanage home lono khipe akepüzü, class chighi la kenthe ikini alo move. Ike niye khana, kuma ikhi kaha kepi, niye agha lono khathivene, ilki ni tskhipthivene, agha salo ukena na, Jehovah Jireh pu asat pochu. Ikele Alhou no Abraham bila, nopu Isaac hekhikelo, ipi pütsa kela Abraham na tsüghü kela, bere asa huli aghi kete na Jehovah Jireh pu ipa hekhipe Alhou mla keu ipo, imno le loghe te na, niye oveni, niye ilki ni tsükhipti moveni, ikemi itoi takhani nga, apasa kaha kemi niye tipaqo lojil keu kümla shina kena, ipi ighena kephila ina, ina takhani nga qo ina lojil ne ipi ina kephila sü. Ikela apu hina khape akeu pazana, apu ba mishi chekela, alojipu Facebook lono, alojipu sasü, küpütsa pu, lina, li lojipu vile keu ye, ina anga punu vekemtsa ikimi hekhiveni, tishini kungu veni kene, ipa kumo küpütsa pa keu, apu ipa punu ve pu akimi hekhive, lena police na, palojipu ngo, apu ipa paza kumo kaso, Imphal la Central la khipani, pina lojipu he Ampeu bidi shani, ipi, ivile tipike, ighona. Tiye internet tipau ghenguno no akhu kütsa ve pütsi Central Jail lo ukeu kuma keu. Itaghi ina Churachandpur lo orphanage home lakhi Tabitha Home keu ina tile heghi. Ikeu lo ye, ina Tabitha Home lo tile heghi keu lo ye, itimi chikthani. Ikela Tabitha Home tipau ye, te akimani pu, paite akimani pu no, zo akeu shani. Ikela pakuma akimani pu no, ivile keu ye, itimi hi pana chikthi ye, apaza kaha kemi mokumo apaza ani. Ikemu apunaza na kaha kaha shipu, tüdam de tsüve ke alaghali moqo no apuno khakehu, zuni shimopu ishi khive ke ono, nina panongu akirthe tsüpüzü, akuna likhe, akuna kalpeni zani shitipe. Ikela panongu keu no, apuno anipa pula kana Facebook lono totim sasü küsüputi, anipa khepu lauve. Azaghi Facebook lono alojipu peghepu, anu hipaqo khepu uve, isikela apughi khani, azaghi khani hipaqo ye orphanage, kuchou no mighimi mokumo, apu khani, azaghi khani pu mighimi ke, timi no mighimi kula keu ke, tighenguno ni hipaqo zani shitipe. Apuno qo angana qo, Alhou tsana pi, Alhou no kümgha tsükeu thime gholo adi anu ye aki qheu ke tibe. Nongu pele no khechi shi, taghan pulo shi, khüpengu de khile himo kumo ke. Thoghu Alhou no okümgha tsüpüzü, kighithimi shena, kijemu shimi shipüzü, Alhou juaje shi, ago juaje shi, abaza juaje shi, no tipau pavumo kesha. No tipau shini shi agha ye, o pele no Ampeu Alhou kimelve, abaza tsa, lupeni shani. Hile hi, akoto sheni no, msama sakeu ashakhala. Lhotoku lakhi mpela, China la, timi lakhi Zhao Wuhan, ipi tipau no, pana Eastern Lightning, ipi amqo lakhi khakhi. Ipi taghi na Church of Almighty God, ipi akoho pi lakhi khakhi. Ikemu ti kuchou no akoho kumo ke, te Satan pula akeu ke. Ipi tile hina, Bible lana, aisho kelo, akhipile poko ya pa keu te, alo no ipi keu no shipsa na nge thono, asho no lo keu shipsa mo pu, Church of Almighty God ko pano, aisho lo ani, akhipitsa ani, loksa ka kutu shani. Akhine tipaqo de aighi la timi khü lhai ke, tisive püzü, alo vile püva tavai, akhine khavai, STP. Ipu Wuhan na pikeu no, züsi ye ighi püzü China la, ni totimi lakhi shi püzü ighi na, China la ngapi tho American la ngwani. Züsi ampi ni ighi pi ni gholo ngo va keu no Bible pe ke kahai STP. Tiye Church of Almighty God, ipi aje tipa yemi tiye tagha mla keu tone tiye Alhou kipulu kumo shi. Panongu Bible sasü pidela shivike kishena tina, Kristo kuho pinke. Ye timi hipaqo ye, Eastern Lightning ipi aki hipaqo panongu ye, Facebook vechono, panongu ye, Instagram vechono, pi i, timi tile ki hiksu membership lani. Ike Nagaland naghi, lhotem, akhekto na akhepte khala, ti Eastern Lightning ipi keu Church of Almighty God la ki hiksu shipe ani. Tiye hiye kichile Kristo ipi ghana shi. Apuno qo angana qo, nono putho pucho o mobile chikha kele ye, no ye pishi khide lo vene shani. Tighenguno nongu pele na, ishi tsala ngunu helo ye, niye Alhou no lo keu thime gholo akiviu keghono, niye mobile qa kheshimo, niye Satan qa kheshimo, niye internet qa kheshimo, niye Facebook mthiveni, niye Instagram mthiveni, ikemu niye Bible le duluveni, niye silki kimeni, ipi za toluni, tishena Alhou kükümgha, ipi za kümgha lo püzü, ikhi po mgha kis po ro lakhi ye, nighi saphemi shipüzü Alhou juaje shi, ipi za juaje shi, aqaho juaje shi, eno nighi khakulu thunike, niye pulo va kipi, nongu pele no nongu no la khakta pulo va shipenike, eno nongu khunjuani. Apuno qo angana qo, nongu ye Alhou no pethani shani. Ikemu nono, mobile mgha keu ti kista po hipau qa kheshu vena pa ye, hiye taghamil khangu kene ike tighenguno. Tipau ishi tsala no pheve püzü, Alhou, niu alaghi gheva, ikimiye pu ikuphu tsülo, ipele no onung cho shilpilo, o kümgha luni shani, ipi za kümgha luni shani, atsala hipau lono izulu vetsülo pi, nongu pele akileni shani kümgha keu thulubeni ke, hitsa atsa hipau kha pesü, Ampeu Alhou shipe shani, kümtsü mgha peniu.